Fakafetaʻi ki he ʻEiki, pea mālō muʻa ʻetau toe maʻu ʻa e pongipongi lelei, pongipongi fakaʻofoʻofa ko eni. ʻOku ou talitali fiefia loto māfana tokotaha kotoa pē pongipongi ni ki heʻetau Kalofiama ko ia ʻi he pongipongi Pulelulu foki eni, ʻaho 4, māhina ko Sānuali ʻo e 2016. Pea ʻoku ou fakafeʻiloaki fiefia atu ki he tokotaha kotoa pē pongipongi ni ʻi he huafa ikuna, huafa fakaʻofoʻofa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakatauange pē ʻoku ʻalomālie pē meʻa kotoa pē, meʻa pē naʻa fē ha feituʻu ʻi he ngalope ʻoku ta toe fetapa he pongipongi ni mo ʻetau Kalofiama. Fakatauange mo e ʻEiki ke ne tāpuekina koe pea mo ho fāmili. Ko ʻetau lēsoni Kalofiama ko ia ʻo e pongipongi ni, ʻoku toʻo ia pē taha pē ʻo ʻetau ngaahi lēsoni ki he tohi Ngāue ko ia ʻa e kau ʻAposetolo, pe ko e tohi Ngāue ko ia ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, pea ko e vahe ko ia hono 10, pea ko e veesi ko ia ʻa hono 34 ki hono veesi hono 43. Ko e lēsoni ia ʻo ʻetau Kalofiama ʻo e pongipongi ni. Tohi Ngāue vahe 10, veesi hono 34 ki he veesi ko ia hono 43. Ko e kaveinga ko ia ʻetau Kalofiama ko ia ʻo e pongipongi ni, ʻoku pehē ni hono fakalea: ʻOku ʻikai ke filifilimānako ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke filifilimānako ʻa e ʻOtua. Fakamolemole kau lau atu kiate koe veesi hono 34, tohi Ngāue, vahe hono 10, veesi hono 34. Ko e liliu eni ʻa Uesi, paaki motuʻa. Pea toki mafaʻa ʻa e ngutu ʻo Pita ʻo ne pehē, Ko e moʻoni, ʻoku ou ʻiloʻi ni, ʻoku ʻikai filifilimānako ʻa e ʻOtua ki he kakai. Pea toki ava e ngutu ʻo Pita, fakatulou pea mo houʻeiki, pea toki pehē ʻe Pita, Ko e moʻoni ʻoku ou toki ʻilo ni, ʻoku ʻikai filifilimānako ʻa e ʻOtua ki he kakai. Pea ko e kaveinga ia ʻo e ʻaho ni, ʻoku ʻikai ke filifilimānako ʻa e ʻOtua. ʻE kāinga, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko ha ʻOtua pehē, ko ha ʻOtua ʻoku ʻikai ʻaupito ke filifilimānako. Toki sio mata ʻa Pita, ko e talanoa eni ko ia ki he fale ko ia ʻo Koliniusi, tohi Ngāue vahe 10, toki maʻu faingamālie pea ke toki lau. Pehē leva ʻe Pita, heʻene sio ko ē ki he huaʻi ko ē ʻe he ʻOtua hono Laumālie Māʻoniʻoni ki he fale ʻo Koliniusi pea mo e kau Senitaile, mo ʻenau lea kehekehe. ʻA ia ko e meʻa ko ē naʻe hoko ko ia ʻi he tohi Ngāue pea ko e vahe ko ē hono 2, naʻa nau ʻi he loki ko ia ʻi ʻolunga pea hokosia mai ko ē, hifo mai ko ē e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo ne fakapito ko ia ʻa e toko 120 he loki ʻolunga. Pea ko e sio ko ē ʻa Pita, koeʻuhi foki ko e foʻi toko 120 ko ē he loki ʻolunga, ko e kau Siu ʻataʻatā pē. Pea fakakaukau foki ʻa Pita ia, ko e ʻOtua ʻoku haʻu pē ia ki he kau Siu. Ka toki ʻohovale foki ia, ka kuo aʻu toe aʻu atu pē ʻOtua ki he kau Senitaile. Ko e meʻa tatau pē ko ē naʻe ʻinasi ko ē kau Siu, naʻa nau papitaiso he Laumālie Māʻoniʻoni mo e ngaahi lea kehekehe mo e ngaahi fakaʻofoʻofa ʻa e Laumālie. Ko e meʻa tatau pē ia naʻe toe hoko he fale ʻo Koliniusi, ko e Senitaile ia. Pea toki ofoofo ko ē ʻa Pita heʻene ʻohoʻohovale, tā ʻoku toe ʻinasi pē mo e Senitaile ʻi he meʻa tatau naʻe tokonaki ʻe he ʻOtua maʻa e kau Siu. Pea toki tō ai ʻa e lea ko ia ʻa Pita ʻi he veesi 34 ko ia ʻo e ʻaho ni. Talamai ʻe Pita, ko ʻeku toki ʻilo eni. Ko ʻeku toki ʻilo eni. ʻOku toki moʻoni ʻetau lea Tonga, ē? Sai ke tau ʻilo, ē? It's good to know. Naʻe ʻikai ke ʻilo ʻe Pita. Ko e ʻohu pē ʻa Pita ia, ko e kau Siu pē, ko e kau Siu pē, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa kau Senitaile. Ko ʻene toki ʻilo eni, tā ko ē ko e ʻOtua ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane filifilimānako ʻe taha. Ko māmani ʻoku ua pē faʻahinga kakai. Ko e kau Siu, pea kapau leva ʻoku ʻikai ko e Siu koe, ko e Senitaile. Kātoa kitautolu ʻa e Tonga, Haʻamoa, Fisi mo e ngaahi matakali ko ē, ʻoku ʻikai ke toe ui pehē ia. Ko e sio ko ē ʻa e ʻOtua ʻoku ua pē, ko e Siu mo e Senitaile. ʻA ia ko e taha ke mahino, ko e tokotaha tui, pe ko e tokotaha taʻetui. Kalisitiane, pe ko e tokotaha ʻoku ʻikai ko e Kalisitiane. Faingofua ʻaupito ia ʻe kāinga. Ko e ʻOtua, ʻoku ʻikai haʻane filifilimānako. Tatau pē ʻene tokanga ki he kau Siu, toe tokanga tatau pē ki he kau Senitaile. ʻOfa tatau pē. ʻOku ʻikai ke filifilimānako ʻa e fuʻu ʻOtua ʻoku ta tauhi ko ia ki ai ʻe kāinga. Pea ko hotau monūʻiaʻanga ia, ko koe mo au ko e Senitaile. ʻOku ʻikai ko ha kau Siu kitautolu. Pea ʻoku tau fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko e ʻOtua ia ʻoku ʻikai ke filifilimānako. ʻEne tokanga ki he hako ʻo ʻEpalahame, pea ʻene toe tokanga mai kiate koe pea mo au, pea ʻoku tau fakafetaʻi lahi ʻaupito ai ki he ʻEiki. Ko e veesi hono 35 ʻo e lēsoni ko ia ʻo e ʻaho ni, ʻoku pehē ni hono fakalea: Ka ʻoku ne maʻu maʻana ʻa ia ʻoku manavahē kiate ia mo faitotonu ʻi he puleʻanga kotoa pē. Sio ko e veesi 34, talamai ʻe Pita, ʻoku ou toki ʻilo eni ʻoku ʻikai ke filifilimānako ʻa e ʻOtua. Ka ko e ʻOtua ko ia, ʻoku ne maʻu maʻana, ʻoku ne maʻu maʻana kiate ia ʻa e kakai ʻoku nau manavahē kiate ia mo faitotonu ʻi he puleʻanga kotoa pē. ʻOo, haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ʻikai ke filifilimānako hotau ʻOtua. Ka ko hotau ʻOtua, ʻoku ne maʻu maʻana ʻi ha faʻahinga fonua pē, ʻi ha faʻahinga puleʻanga pē, ʻa e kakai ʻoku nau manavahē. Ko e lea manavahē ko eni ʻoku ʻikai ko e ilifia pe ko e tetetete, ka ko e ʻapasia. Foʻi lea Tonga totonu ko e ʻapasia. Taimi ʻoku ke ʻalu ai ki ha faʻahinga feituʻu ʻoku ʻafio ai e tuʻi mo houʻeikisia, ʻoku ke ongoʻi e faʻahinga ʻaʻapa. ʻOku ke ongoʻi ʻoku longolongo ʻeiki, longolongo ʻOtua. Ko ia, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke tau fakatokangaʻi, ko e kakai ʻoku nau ʻapasia ʻOtua. Ko e kakai ia ʻe maʻu ʻe he ʻOtua ko hono kakai. Ko e kakai ʻoku nau faitotonu ʻi he puleʻanga kotoa pē. ʻO tatau ai pē pe ko e Tonga, pe ko e Haʻamoa, pe ko e Fisi, pe ko e Mauli, ʻilonga pē ha faʻahinga matakali ia. ʻOtua ʻoku ʻikai ke filifilimānako, ka ʻoku ne maʻu maʻana e kakai ʻoku nau ʻapasia ange kiate ia, manavahē kiate ia, ʻapasia kiate ia pea mo faitotonu. Wow. Fakafetaʻi muʻa ki. Kapau ko e tokotaha koe ʻoku ke ʻapasia ki he ʻOtua, manavahē, afe mei he kovi. Kapau ko e tokotaha faitotonu koe, ʻapiako, ʻapi ngāue, fāmili mo e siasi, ko hono moʻoni, ko e faʻahinga kakai ia ʻoku maʻu ʻe he ʻOtua ʻi he puleʻanga kotoa pē. Puleʻanga Tonga, puleʻanga Haʻamoa, puleʻanga Fisi, puleʻanga Nuʻusila, puleʻanga ʻAositelēlia, faʻahinga puleʻanga kotoa pē, ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo maʻu e faʻahinga kakai, ʻoku ʻikai ke filifilimānako, ka ʻoku ne maʻu e kakai ʻoku nau manavahē pe ʻapasia ʻOtua, pea maʻu pea mo e hā, pea mo e kakai ʻoku nau faitotonu ʻi hono ʻao. ʻE kaungā Kalisitiane, ʻoku mahuʻinga ʻaupito e faʻahinga ʻulungaanga ʻe ua ko eni. ʻA e mahuʻinga ʻetau ʻapasia ʻOtua, pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito mo ʻetau hā, faitotonu ʻi hono ʻao. Faʻahinga feituʻu pē ʻoku tau ʻi ai. ʻA e mahuʻinga ke tau foʻui faitotonu ʻi hono ʻao. Koeʻuhi ko ʻetau moʻui faitotonu ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua, mo ʻetau ʻapasia ki he ʻOtua, ko hono ʻuhinga, ʻe maʻu kitautolu ʻe he ʻOtua ko hono kakai ʻi ha faʻahinga puleʻanga pē. ʻOo, haleluia. Veesi hono 36. Ko e akonaki eni naʻe tuku ki he fānau ʻa ʻIsileli. Ko e malangaʻaki ʻa e melino ʻia Sīsū Kalaisi, pea bracket leva he veesi hono 36 ʻi he liliu ʻa Uesi, ko e ʻEiki ia ʻo e meʻa kotoa pē. ʻOo, haleluia. Ko e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke filifilimānako, ka ʻoku ne maʻu maʻana ʻi he ngaahi puleʻanga kotoa pē, veesi hono 35 ia, ʻa kinautolu ʻoku manavahē pe ʻapasia ʻOtua, mo e kakai ʻoku nau faitotonu kiate ia. ʻOo, haleluia. Ko e 36 leva ʻoku talamai, ko e akonaki eni naʻe tuku ki he fānau ʻa ʻIsileli. Ko e foʻi akonaki eni naʻe tuku ki he fānau ko ē ʻa ʻIsileli. Naʻe pehē ni. Ko e malangaʻaki ʻa e melino ʻia Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko e foʻi akonaki naʻe tuku ki he fānau ʻa ʻIsileli, fiemaʻu ke nau malangaʻi, ke nau hanga vahevahe, ke nau tala ki māmani ʻa e melino ʻia Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko hono fakalea ko e taha ke mahino, ko Sīsū Kalaisi ʻoku ʻi ai ʻa e melino. ʻOku feinga ʻa māmani ia ki he meʻa ko ē ko e melino. Ē? Faʻa ʻi ai e ngaahi puleʻanga hangē ko Palesitaine pea mo ʻIsileli. Ko e ngaahi vā, e ngaahi fonua, ʻa ia ʻoku ʻi ai e ngaahi peace treaty, ē? Ko e ngaahi feinga aleapau, pe ko e feinga ke ʻi ai ha faʻahinga talite, ko e ke nofo melino. Ko hono moʻoni, ko e veesi hono 36 talamai, ko e melino ʻoku hā, ʻoku ʻia Sīsū Kalaisi. Kapau ʻoku tau fiemaʻu ke tau nofo melino, ʻoku fiemaʻu ke ʻomai ʻa Sīsū Kalaisi ia ke faʻu fale he foʻi talite ko ia. Ko Sīsū Kalaisi ʻoku ʻi ai ʻa e melino. Meʻapango ko ʻetau feinga ke tau ʻai ʻa e melino outside pe ʻi tuʻa ʻia Sīsū Kalaisi. Heʻikai ke lava ia, pe heʻikai ke tolonga ia. Ko hono ʻuhinga ʻoku ʻi ai e faʻahinga talite, ʻosi pē uike ʻe taha kuo toe maumauʻi ʻe he fonua ʻe taha ia e foʻi talite ko ia. He koeʻuhi ko ʻetau feinga ke tau ʻai ʻa e meʻa ko e melino, ka ʻikai ke fakakau ai ʻa Sīsū Kalaisi. Ko eni, ko e akonaki eni ki he fānau ʻIsileli. Kuo pau ke mou malanga, kuo pau ke mou talaki mo vahevahe, ko e melino ʻoku ʻia Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku totonu ke tau malangaʻi ia. Totonu ke tau vahevahe, akoʻi. Feituʻu pē ʻoku ke ʻalu ki ai pea ke vahevahe ia ki ha taha. Talaange ki ai ko e melino ʻoku maʻu pē ia ʻia Sīsū Kalaisi. Ko e melino, ko e nonga, ko e fiemālie ʻoku maʻu pē ia ʻia Sīsū Kalaisi. Ko e peace ʻoku ʻia Sīsū Kalaisi. Heʻikai ke lava ke tau nofo melino. Tatau pē nofo e fāmili, nofo e siasi. Kapau ʻoku tau fiemaʻu ke tau nofo melino, ko ʻetau haʻu kia hai? Kia Sīsū Kalaisi. He ko Sīsū ʻoku ʻi ai e melino. Tala atu ko Vaihi ʻetau feinga ke tau fakalelei mo fakamelino, hili ko ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai ʻa Kalaisi. Ko Kalaisi ʻoku ʻi ai e melino moʻoni, ʻe kāinga. Kapau ʻoku tau fiemaʻu ke nofo melino ʻa e fāmili, nofo melino ʻa e siasi, nofo melino ʻa e fonua, kuo pau ke ʻomai ʻa Sīsū Kalaisi, pea ke haʻu kia Sīsū, pea ʻalu atu kia Sīsū, pea ta talite ʻia Sīsū, pea ko e melino ia ʻoku moʻoni, pea noʻo kitautolu ʻaki e faʻahinga noʻo ʻia Kalaisi, pea ʻoku tolonga leva ʻa e nofo melino ko ia. Melino moʻoni ia, ko ʻetau melino ʻia Sīsū Kalaisi. Kapau te tau fai ha meʻa ʻo ʻi tuʻa ʻia Kalaisi, tala atu ko e fuʻu meʻa loi, heʻikai ke tolonga ia. Ko e meʻa ko ē ʻoku fai ʻia Kalaisi, ko e meʻa moʻoni ia. Melino, ta fakalelei, ta fakamelino ʻia Kalaisi. Ko e tala ia ʻuhinga ki he veesi 36 ʻe he ʻaposetolo ko ē ko Pita he tohi Ngāue. Ko e fakaʻosi ko ē ʻa e veesi 36, ʻoku puleketi ʻo peheni: Ko e ʻEiki ia ʻo e meʻa kotoa pē. Wow. Ko e ʻEiki ia ʻo e meʻa kotoa pē. Ko e ʻEiki ko e ʻuhinga ia ko e Lord, ko e Master. Pule aoniu. Ko Sīsū, ʻe kāinga, ko e ʻEiki ia ʻo e meʻa kotoa. ʻOku ʻikai ko ha meʻa pē ia ʻe niʻihi. Meʻa kotoa pē. Meʻa kotoa pē. ʻOku ʻEiki ia ʻi hoʻo moʻui, ʻoku ʻEiki ʻi hoʻo mali, ʻoku ʻEiki hoʻo fānau, ʻoku ʻEiki hoʻo koloa, ʻoku ʻEiki hoʻo talēniti, ʻoku ʻEiki he fale, ʻoku ʻEiki he meʻalele. Ko Sīsū Kalaisi ko e ʻEiki ia ʻo e meʻa kotoa pē, ʻe kaungā Kalisitiane. ʻOku ʻikai ke ngata pē ko Sīsū Kalaisi ʻoku ʻi ai e melino. Ka ko Sīsū ʻoku ʻEiki, ko e fakalea ʻe taha ʻoku pule, ʻoku faʻifaʻiteliha, ko e lea ʻEiki ko e Lord, pe ko e Master, ko e ʻEiki, pe ko ia ʻoku pule aoniu ʻi he meʻa kotoa pē. ʻOku ʻikai ke ke pule koe. ʻOku ʻikai ke pule ha taha ia ʻi he meʻa ʻoku ke maʻu, hoʻo moʻui. Ko Kalaisi ʻoku tonu ke pule, ko e ʻEiki ʻa Sīsū Kalaisi ʻi heʻetau meʻa kotokotoa pē, ʻe kāinga. Pule ʻa Sīsū ʻi he meʻa kotoa pē. Pea kapau leva ko Kalaisi ʻoku pule ʻi heʻetau meʻa kotoa pē, ko hono ʻuhinga ia ʻoku ʻikai ke ke ʻalu noaʻia ai. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku ʻikai ke ke fai pē hoʻo fili, ʻikai. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ke ke lotu ʻo ʻave ki he ʻEiki mo ke tala ki he ʻEiki, he ko ia foki ʻoku ʻEiki hoʻo moʻui. Oh, haleluia. Kuo pau ke ke lotu, kuo pau ke ke tatali ki he ʻEiki. Kuo pau ke ke ʻeke ki ai, ko hono finangalo ke ke ʻalu ki he finangalo. Tuku e ʻalu noaʻia, ʻalu taʻepoaki, tokanga ko Sīsū ʻa e ʻEiki. ʻOku pule pea ʻoku aoniu ʻi he meʻa kotoa pē, ʻe kāinga. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻe kaungā Kalisitiane, ʻi he ʻaho ko eni. ʻOku ʻikai ke filifilimānako hotau ʻOtua. Tatau pē ʻene ʻofa kiate koe, mo ʻene ʻofa ʻi he tokotaha he tafaʻaki. ʻOku ʻikai ke filifilimānako. ʻOku ne tokanga pē ke maʻu ha kakai ʻi ha fonua, ko e kakai ʻoku nau ʻapasia ʻOtua. Kakai ʻoku nau faitotonu. Oh, haleluia. Pea talamai leva ke tau malangaʻi ʻa e melino ʻia Kalaisi. He ko Kalaisi ʻoku ʻEiki ia ʻi he meʻa kotoa pē. Kaungā Kalisitiane, ʻoku ʻEiki ʻa Kalaisi ʻi he meʻa kotoa pē. ʻEiki ʻa Kalaisi, ʻoku aoniu ʻa Kalaisi ʻi he meʻa kotoa pē ʻo e fononga. Veesi hono 37. Pea ko e ongoongo ko ia ʻoku mou ʻiloʻi, ʻa ia naʻe fanongonongo ʻi Siutea kotoa pē, ʻo kamata ʻi Kāleli, ʻi he hili ʻa e papitaiso naʻe malanga ʻaki ʻe Sione. Kuo ʻosi fanongonongo ia, pea kuo mou ʻosi ʻilo kātoa, ʻosi malangaʻi ia, ʻosi mafola ʻi Siutea kotoa. ʻA e tala fē, ʻa e tala ko ē he veesi hono 36. Ko Kalaisi ʻoku ʻi ai e melino, pea ko Kalaisi ʻa e ʻEiki. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke u fanongonongo atu he leʻo ʻo e Kalofiama ʻi he pongipongi ni. Te u fanongonongo atu he ʻaho ni, pea te u talaki atu he ʻaho ni, pea te u malangaʻi atu he ʻaho ni. Ko Kalaisi ʻoku ʻi ai ʻa e melino. Kapau ʻoku tau fiemaʻu ʻa e nofo melino, ko Kalaisi. Haʻu kia Sīsū Kalaisi. Ka fatu ʻeta talite he melino ʻia Kalaisi. He ko Sīsū, ko e ʻEiki ia ʻo e meʻa kotoa. Ko ʻeku fehuʻi kiate koe, ʻoku ʻEiki ʻa Kalaisi ʻi hoʻo moʻui? Ko ʻeku fehuʻi kiate koe, ʻoku ʻEiki ʻa Kalaisi ʻi ho fāmili? ʻOku ʻEiki, ʻoku fahu, ʻoku aoniu, ʻoku pule ʻa Kalaisi ʻi hoʻo moʻui? Oh, haleluia, ʻoku ʻEiki ʻa Kalaisi ʻi he meʻa kotoa pē. Monū ē ka ko ha monū ʻetau maʻu ha ʻEiki ʻofa. ʻOku ne tali ʻetau lotu, fiekau ʻi heʻetau meʻa kotoa. Wow, tā ko e ʻOtua ʻoku fiekau he meʻa kotoa. ʻOku ʻikai ke fiekau noaʻia, ka ʻoku fiekau ʻi he meʻa kotoa. He ko ia ʻa e ʻEiki ʻi he meʻa kotoa pē. ʻOku ʻEiki ho fāmili, ʻoku ʻEiki ho mali, ʻoku ʻEiki ho kiʻi fānau, ʻEiki ho koloa, talēniti, ʻoku ʻEiki ʻa Kalaisi ʻi he meʻa kotoa. ʻOku pule, ʻoku aoniu. Pea tuku muʻa ke ʻave hotau talēniti ki he ʻEiki. ʻAve ʻetau moʻui ki he ʻEiki. 2017, ʻoku ou kole kiate koe, tuku ʻa Kalaisi ke pule pea ʻEiki hoʻo moʻui. Kapau naʻe pule ʻa e tēvolo pe naʻe ʻeiki ʻa Sētane he 2016, ʻoku ou fakaʻamu ke hoko e 2017 ke ʻeiki ʻa Kalaisi ʻi hoʻo meʻa kotoa pē. ʻOku ʻikai ko ha meʻa pē ni, meʻa kotoa pē. ʻEiki ʻa Kalaisi ho meʻalele ʻoku ke fakaʻuli ai. ʻEiki ʻa Kalaisi ho fale ʻoku ke nofo ai. ʻOku ʻEiki ʻa Kalaisi ho paʻanga, ʻi ho kolo, meʻa kotoa pē. ʻOku ʻEiki ʻa Kalaisi ʻi he meʻa kotoa. Ko ʻeku kole he ʻaho ni, tukuange ke tau toe tokanga muʻa ki he ʻOtua he 2017. Fakafetaʻi, he ʻoku ʻikai ko ha ʻOtua ʻoku filifilimānako. Tatau pē ʻene ʻofa kiate koe, mo ʻene ʻofa ki he tuʻi, houʻeiki, palēmia, kakai poto, ʻoku ʻofa tatau, ʻoku ʻikai ke filifilimānako. Toki talamai ʻe Pita he ʻaho ni, ko ʻeku toki ʻilo eni, wow. Ko ʻene toki ʻilo eni ʻe Pita, ʻoku ʻikai ke filifilimānako e ʻOtua. Kapau ʻoku ke pehē he ʻaho ni, fiemaʻu ke ke ʻilo he ʻaho ni, ʻoku ʻikai ke filifilimānako ʻa e ʻOtua. Ke tau lotu. Tamai, ko e lotu ia, tāpuekina muʻa e ʻOtua ʻa e Kalofiama, ʻa ko e tāpuekina ʻa e kakai, tāpuekina muʻa ʻa e tokotaha kotoa pē. Pea tuku muʻa ke mau talaki ko koe ʻoku ʻi ai e melino, pea ko koe ʻoku ʻEiki ʻi he meʻa kotoa pē. ʻE ʻOtua, langilangiʻia pē muʻa e ʻAfiona he ʻaho ni, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.